Jakhong achiklo niphai sirkep arni All India United Democratic Front, AIUDF ahin pen Assam Legislative Assembly anghoi along 2001 Population Census ateng pen Election Commission of India atum Assembly anghoi along delimitation draft kepaklang pon aphuthak Supreme Court of India along petition pipon pusi AIUDF MLA Karimuddin Barbhuiya ahin pen thanpon. Labangso delimitation aphuthak Assam alongri pen rat chari asong kre-isi atum sitame ning kangsamse pura Delhi arongsopi an kachingki kachethanji aphan kebarpon padolo. Supreme Court along labangso pinpur alo kepajirpon along Assam Pradesh Congress Committee, Raijor Dal, Assam Jatiya Parishad, Jatiya Dal, Assam Trinamool Congress, Nationalist Congress Party, Communist Party of India, Communist Party of India Marxist, Communist Party of India Marxist Leninist Liberation, Rashtriya Janata Dal lapen Janata Dal United atum sitame chedon sar pen pajirdunlo. Lapusonsi Indian National Congress amaiphu Mallikarjun Kharge ahin pen sitame Twitter along klam along lamthe kapaklangpon ke lapu henlo, Assam delimitation exercise aphuthak rat chari asong kre-isi atum chelangpet pen Election Commission of India arideng pinpur alo pajirponpo. Labangso aphi Delhi rongsopi along kedo Jantar Mantar along sitame bhomta arni kachesong padopon thupo puta lamthe paklangpon. Pinpur ponme Election Commission of India, ECI atum pen 2023 aningkan Vosik achiklo ahutsi Assam Assembly anghoi lapen Parliamentary anghoi aphan delimitation draft paklangponlo. Labangso draft kepaklangpon pen Assam alongri arlo rat chari ajakong along thedung kachelarpon sitame doponpo. Labangso ajaimek lake Assam arat atum ningkan phlikep dokai an aphisi puthot avarsai chelongpon thulo. Kejutsi delimitation asai keklempon lake 1976 aningkan henlo. State Desk Report, Karbi Anglong Live.